bansa, kami besampi Tuhan minta Nuan ngiring kami ninga jaku Nuan ulih saup Roh Kudus Nuan ngajar kami, nangkan ngerara kami, meransang lalu nupi engkani kami enggau jaku Nuan ti idup. Lalu jaku Nuan tepansut ari mulut Nuan sigi enda pulai lebu. Nya alai tata kena mulut dilah nyawa tu. Ulih Roh Kudus Nuan nyada ke jaku pesan ke enda datai ari Nuan. Kena Nuan nupi engkani kami ke nembiak Nuan. Neruska pengidup nyadika rasul Nuan ba dunya tu. Ngemesaika nama Nuan ti kudus oleh Jesus Kristus kami besampi. Amen. Shalom. Selamat pagi. Selamat begulai baru dalam Spiritual Communion pagi tu. Aku arap ke bala bela lantang sereta gerai magang udah ke ngintu Gawai Dayak ti pemadu sunyi udah kala diintu kitai ngelama tu. Nyadi pagi tu kitai nyambut musin Trinity. Tu pengabis musin ti panjai dalam kalendar Kristian lalu jaku ajar pagi tu dibagi ngagai dua iti. Satu, kitai ka ngelansa reti Trinity, lalu kedua kitai ka beratika kangau tauka pesan besaksi ulih Tuhan Jesus kitai ti disebut The Great Commission. Ba Injil pagi tu, Matthew nyebut ba Matthew 28 ayat 19 nusui nyebut jaku Tuhan Jesus ngagai bala rasul iya ke ngasuh sida rasul iya meritaka Injil lalu maptisa orang ke nerima Injil dan nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Nyadi ba bacha kitai kedua tadi ba 2 Korin bagi 13 ayat 13, Saint Paul meri jaku berekat. Ku iya, selalu disebut kitai ba ujung kitai besembiang, Awakka pengasih Tuhan Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala enggau kaul Roh Kudus meruan enggau kita semua. Ditu meh endur kitai bulih jaku tauka leka jaku Trinity tauka tiga dalam satu. Ba batang pengarap Kristian kitai nyebut kami arap ke Allah Taala Petara siku aja ti Apai ti Pemadu Bekuasa. Kami arap ke Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala ti endang bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah, sama dikemesai. Nyadi leka jaku Triniti sigi nadai ditemu dalam Bup Kudus, tang tu leka jaku ti digaga tuai gerija kelia kena nyebut ngagai Petara Kristian ketiga dalam satu, Allah Apai, Allah Anak enggau Allah Roh Kudus. Enti orang Indonesia nyebut nya Tritunggal tauka Trinitas. Dulu ari tu kitai dipadahka ba Bup Pemungkal bagi satu ayat 26. Lebuh Allah Taala deka ngaga mensia, Iya bejaku, Aram kitai ngaga mensia baka gamal kitai. Reti nya, Allah Taala ukai siku. Ba Iban, enti semina dua iku ka disebut aram tua. Enti tiga tauka mayuh agi nya baru nyebut aram kitai. Tang nya umbas kena kitai nemu Allah Taala ukai tunggal siku, ukai kediri, ukai nengali. Pemungkal bagi satu ayat dua madahka Roh Kudus endang udah enggau Allah Taala lebuh ke ngaga dunya tu kelia. Lebuh Abraham ke dikangauka Allah Taala pansut ari menua Mesopotamia, iya semina bejaku nengah genera. Tang ba Pemungkal bagi 18, Tuhan empu ngayanka diri nyadi tiga iku temuai ke disambut Abraham ba langkau iya di Mamre. Mensia sigi enda ngelala Allah Taala enti Iya enda ngayanka diri. Lebuh Jesus datai ke dunya tu, Iya madahka diri, Aku enggau Apai endang siku. Barang orang ke udah meda Aku, udah meda Apai. John 14 ayat semilan. Aku enggau Apai endang siku. John 10 ayat 30. Jesus empu madahka diri sapa iya. Kitai meda ba Matthew bagi 16 ayat 13 ngagai 30. Jesus mai rasul iya ngagai Siseria Pilipai, endur nya dikumbai Banias. Lalu munyi ku aku ba hari gawai tadi, tu endur ti berantu, ti endur orang nampuk sereta endur orang nyembah macham-macham engkeramba enggau patung enggau antu. Lalu ngagai endur tu ti mayuh engkeramba ti berantu tu, Jesus mai meri peresa ujian tauka exam ngagai sida murid iya ke endur iya nanya sida sapa aku ku orang. Sekeda orang madahka iya John Pemaptisa, bisi nya ngumbai Elijah tauka nabi ke dulu kelia. Lalu iya nguing ngagai sida rasul iya, Sapa aku ko kita? Peter nyaut ngarika bala rasul bukai, Nuan tu Kristus, Anak Allah Taala ti idup. Peter ngelala Jesus tu Petara. Lalu ko Jesus nganu iya, Beberekat meh nuan Simon anak John, laban mensia nadai madahka utai tu ngagai nuan, tang Apai aku ti di serega. Agi mayuh mensia ngelala Jesus ngena mata orang bukai. Enti sida iya ngena mata orang Islam, sida deka ngumbai Jesus nya semina nabi aja, ukai Allah Taala, ukai pengelepas. Enti sida iya ngena mata orang Hindu tauka Buddhist, sida iya deka ngumbai Jesus nya pengajar ti manah, baka Gautama Buddha tauka Confucius. Lalu enti sida merening ngena merening Jesus ngena mata lemambang tauka mata manang, sida deka ngumbai Jesus nya menyadi sengala burung tauka aka tuai Sempulang Gana. Nya kala mai sida agi miring laban bedau bisi pengarap, bisi bedau bisi mata pengarap kena sida iya ngelala sapa Jesus laban sida iya agi ngena cheremin mata orang bukai. Kitai enda bisi kelemayang Trinity ba pengarap lama. Munyi ko aku suba, bansa Iban endang bisi kelemayang Trinity ba pengarap lama tauka ba jerita tuai. Selempeta ke ngembuan tuku landa ke nempa lentang-lentang. Selempetuh ke ngembuan tukul kambuh ke tau ngambuh tubuh nyentuk ke memaluh langgai tawang. Nya ke nyebut Allah Taala ke ngaga mensia. Iya ukai semina ngaga Iban, tang iya mega ngaga bansa memaluh. Reti memaluh nya iya nyebut ngagai semua bansa bukai. Selam pandai ke ngempuk tanah perai nyadi kerigai anak mensia. Nya ke nyebut ngagai Allah Taala ke ngaga Awa ari tulang kerigai Adam. Ingat kitai, nama Sa, SA, Selam pandai, Selam peta, Selam petuh. Nya enda nyebut ngagai siti, siku, satu tauka tunggal. Nya alai tiap lemambang ke miau sigi berengkah ari sa, ukai satu. Sa, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tang udah nya sekeda sida bisi sida lalu nukar sa nya ngagai satu, lalu satu nya tiap Melayu. Satu biau antu, dua biau petara, empat biau adat, kelima baru biau sempeta, enam biau ini andan, tujuh langit runtuh naban ke bulan. Ba pengarap Iban, semina petara sa aja ti nemu tau ti nemu ngaga tauka nempa. Sida sengela burung menyadi sigi enda nemu ngaga utai, indah pun pauh deh diperebut ke sida ke ngujung ke sida belaya lalu enda begulai agi. Petara ti Triniti tu misteri. Tang sida tiga tu sigi endang enda beserara. Semina sekali sida beserara iya nya lebuh Anak Allah tauka Allah Anak ke mai dosa kitai ngagai kiu regang. Ba Matthew bagi 26 ayat 46 madahka kejang iya ka ngapuska seput ba kiu regang iya ngangau, Allah Taala aku, Allah Taala aku, lapa nuan ninggalka aku? Eloi, Eloi, lama sabachthani? Allah, Anak Allah ti endang enda kala beserara enggau Allah Apai, kenyau ari belama iya, diatu putus kaul ketegal dosa aku enggau nuan ke dema iya ba kiu regang. Pengudus Allah Apai enda ulih nerima dosa. Dosa nyerara kitai ari Iya. Iya ngelis ke bukai enda ulih nerima Anak Iya agi. Lalu Martin Luther kelia kala nyebut, Allah Taala ninggalka Allah Taala. Ditu meh. Alah anak, ngasaika neraka ngarika aku enggau nuan. Iya ke mati ngarika kitai lebuh ke beserara ari Allah Apai ketegal kenyan dosa kitai. Allah Apai adil sereta lurus, dosa tetap diukum. Udah dosa diukum, Allah Anak lalu begulai baru enggau Allah Apai. Udah nya iya ngangau, Ngagai jari nuan Apai, aku nyerahka semengat aku. Luke 23 ayat 46. Nya nanda Allah Taala ti Triniti ulih ninggalka kitai enti kitai majak ngereja penyai. Sida tiga sigi enda beserara. Enti siku ninggalka kitai, dia kesemua sida tiga pebelengka mega kaul ari kitai. Saint Paul madahka kitai ke udah diampun lalu nyadika endur Triniti diau. Enti semengat udah dituchi, dia Triniti ti kudus ulih diau dalam kitai, laban kitai endang udah digaga nyunta baka gamal sida. Kitai digaga bisi tubuh, roh enggau semengat. Enti Reti nya tadi, kitai endang digaga baka chuan Triniti. Paul madahka ba 2 Korin bagi 6 ayat 16, Allah Taala diau dalam kitai. Ba Galatia 2:20 iya madahka ukai kitai ti agi idup tang Jesus ti idup dalam kitai. Ba 1 Korin ayat 6 eh bagi 6 ayat 19 madahka tubuh kitai nyadi ke kaba Roh Kudus. Ba epistula tadi ba 2 Korin bagi 13 ayat 13 Paul nyebut kaul Triniti ti kudus dalam kitai munyi tu. Awakka pengasih Jesus Kristus Tuhan kitai, pengerindu Allah Taala, penyaup Roh Kudus, meruan enggau kitai semua. Allah Apai diau di serega, Allah Anak nurun ke dunya nyadi mensia, lalu ari Iya kitai nemu Allah Apai. Allah Roh Kudus diau enggau kitai ti diterima ba hari Pentikos enggau lebuh kitai dibaptisa. Laban sida tiga endang sama, nya alai lebuh kitai besembiang ngagai Allah Apai ti di serega, kitai ngena nama Anak Allah, Jesus Kristus ti jalai. Allah Apai ulih ninga kitai laban ulih kuasa Roh Kudus ti diau dalam kitai. Rom bagi 8 ayat 26 madahka Roh Kudus ti nulung kitai besampi. Tu meh gaya kaul kitai enggau Allah Apai, enggau Allah Anak, enggau Allah Roh Kudus. Lebuh kitai besembiang, lebuh kitai besampi, kitai tama ngagai ruang penyerakup Triniti ti kudus. Enti Petara nya tak siku aja kediri-diri, tunggal nengali absolute monotheism, iya sigi enda nemu begulai enggau orang bukai. Laban iya endang kediri berari, iya enda nemu reti rindu. Nuan nemu rindu enti nuan bisi orang enggau begulai. Laban iya endang tak kediri-diri, dia iya semina nemu papas, begedi sereta jampat teguran tauka insecure. Lalu enti orang enggai nitihka iya, iya ringat lalu iya sanggup ngemediska orang. Ba sembiang hari gawai tu tadi, aku nyebut pasal jerita Radin Batu Anchau. Kediri ke gawai gerasi Papa. Reti Papa nya tunggal tauka kediri. Iya patu. Papa nya patu. Reti patu nya iya nadai apai, nadai indai tauka nyadai menyadi. Iya nadai kala begulai enggau orang bukai. Antu gerasi patu nya mangah ke enda sanggup makai sida Radin serumah ke udah nyembah iya. Rumah ke endur Gerasi Patu, Gerasi Papa, makai sereta Razin, Radin serumah nya ke nyadi pendam Batu Anchau di Paku Seribas diatu. Ba agama ke semina betuai ke Petara siku aja, ke Patu tauka Papa, sida deka bebendar ngereja pemanah tauka good work kena nyuluk serega laban sida iya nadai pengelepas ti nyadi ke jalai sida iya kin. Tang sida pedis mega ka ngaga pemanah laban sida nadai Roh Kudus, laban Roh Kudus ti ngadaka buah ti meri pemanah ngagai runding enggau ulah kitai. Tegal ke nadai Roh Kudus, dia sekeda sanggup ngaga pengasar tauka munuh orang ke enggai nitihka sida laban nya dipeda manah kena ngarika Petara sida ti patu ti enda ulih nulung diri empu. Kitai terang meda tu ba sida ISIS. Tang Tuhan Jesus ngasuh kitai ngampun orang ke salah ngelaban kitai. Tu meh bida Allah Taala ti Triniti enggau Allah Taala ti patu. Enggau Allah ti patu. Ke nadai ngasuh sida munuh orang tauka jai enggau orang ke enggai nerima Kristus. Ba 1 John bagi 4 ayat 8 madahka Allah Taala tu pengerindu. Pengerindu tu ngempung kaul sida dalam satu, dalam siku. Tegal pengerindu nya kebuah Jesus nurun ari serega datai nebus kitai, John 3 ayat 16. Suba pengerindu nya endang udah diayanka lebuh sida ke ngaga mensia nyunta gamal sida. Lebuh Jesus ti pengerindu datai di dunya tu, dia orang nulak iya lalu ngelantak iya ba kiu regang. Pengerindu diterima enggau penyai. Tang iya enda nyumpah, iya enda malas. Iya ngampun sida ke munuh iya. Dia kitai meda penyauh bida Allah Taala ti Triniti enggau Allah patu orang Jew enggau agama bukai ke enda nemu rindu laban iya aja ti idup tunggal, ti idup kediri, ti idup patu, ti idup papa. Nya alai ngagai poin kitai ti kedua pagi tu iya nya pasal pesan Jesus ti besai tauka dikumbai The Great Commission. Genteran ti kedua tu aku mai kitai beratika mission ti datai ari Great Commission ari pesan Tuhan Jesus ngagai bala rasul iya tadi. Musim Krismas enggau Epiphany kitai ngingatka pengada Jesus ke dunya kitu. Lepas nya kitai ngintu musim Lent kena nyendiaka hari Easter. Lepas Easter, Jesus niki ke serega, ari nyin iya ngirumka Roh Kudus. Nya tedintu kitai ba hari Minggu ke tu tadi, lepas ke sebedau Gawai tadi. Roh Kudus nyadika penyaup kitai. Nyadi sehari tu, hari Minggu Triniti. Tu pun ti panjai atau musin ti panjai dalam kalendar gereja. Tu musin nginjil. Tu musin ngelancharka misyen. Tu musin besaksika Kristus. Roh Kudus udah diberika kitai. Nya alai ba Injil tadi, Jesus meri pesan ti besai ngagai kitai. Ku iya, Nya alai bejalai kita ngagai semua bansa lalu gaga sida nyadi murid Aku, maptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, lalu ajar sida ngasika pesan ti udah diberi Aku ngagai kita. Aku deka seruran enggau kita sampai ke pengujung dunya. Matthew 28 ayat 19 enggau 20. Tu sebut aku tadi ti dikumbai The Great Commission tauka pesan ti besai ngasuh kitai besaksika Kristus. Ba jaku Indonesia tu dikumbai Perintah Tritunggal. Tu perintah Apai, Anak enggau Roh Kudus. Leka jaku perintah tu besai bendar reti laban enti enda dikereja, reti nya kitai ngelanggar perintah, kitai ngelanggar undang-undang. Baka nya mega 10 pesan ti disebut sida 10 perintah. Enti siti pen ari 10 perintah nya dilaban dia, iya deka pulai ke dosa. Maya kubit tu kitai enda diasuh pansut. Tu perintah adat bekurung. Barang sapa ngelanggar nya deka diukum perintah. Kitai ke peranak serega patut ngasika perintah serega, undang-undang serega, pesan serega ngagai kitai. Nyadi pesan Jesus ba Injil Matthew bagi 28 ayat 19 tu merintah kitai ngasuh kitai nampung misyen iya ti nyelamatka mensia ti agi idup dalam petang. Kitai diatu kitai udah bisi leka jaku nginjil ti disebut ngagai besaksi tau disebut ngagai mission, evangelism, outreach tauka baka nya. Tu ukai ditujuka ngagai sida pederi enggau pastor aja, tang ngagai semua kitai ke udah nerima Jesus nyadika pengelepas kitai. Tu misyen pengerindu. Enti nuan bisi pengerindu, nuan deka, deka sinu ke semengat mensia ke agi tesat, lalu enti majak tesat, sida deka dirusak di neraka. Sida ke agi dalam petang deka idup dalam pengasih Sitan ti raja pemetang, Episus 6 bagi ayat 12. Kitai meda pemedis mensia ke agi kena tanchang penti pemali. Sampai ke mali nyebut nama mentua laban busung ke segala burung. Mua mentua pen enda tau dipansa laban mali. Tang udah nya sida mentua nya diasuh duduk ba belakang lebuh ke nepan motosikal tauka dalam kerita. Sekeda mali nanam chabi, sekeda mali nanam lia. Tang enti meli ari kedai baru enda mali. Sekeda mali makai pat ikan patin, mali makai kijang enggau mayuh macham penti pemali ke bukai. Enti dipakai sida iya mati, buta tauka gila. Bisi sekeda agi mali mantik pekuk lawang, mali meda bangkai, mali tu mali nya lebuh bini betubuh bisi enggai ke pedis beranak tauka anak ada menawa tauka chachat. Bansa kitai tak kaya laban penti pemali, nya tanda sumpah antu agi bisa. Diatu nyau bisi pemali baru. Ke mali nyebut nama bini tauka mali nyebut nama laki tang disebut indai tuai tauka apai tuai. Nya dua kali mali laban nya baka ke bebini ibu tauka aya diri empu. Leka jaku indai tuai tauka apai tuai nya dikena ngangau ke menyadi indai tauka menyadi apai kitai ke tuai agi ari sida. Kitai endang bisi jaku bini tauka jaku laki tang nama kebuah enda tau nyebut nya tauka nyebut nama sida iya empu sekali. Enti malu nyebut nama laki tauka nama bini kitai, tau disebut indai anu, indai sanu, apai sanu, tauka laki aku tauka bini aku. Tang anang meh nyebut sida nya indai tuai tauka apai tuai. Nya baru ngudi menua. Enti Kristian agi ngembuan tauka takut ke pemali tu, sida iya apin dilepaska kuasa pemetang ke merintah ngena penakut. Kita ke ninga jaku ajar pagi tu, tu meh misyen kita. Anang guai bejaku ke misyen ngagai menua India tauka Cambodia kin. Anang guai emparu kunchit di tisi langit rusa kaki tangga enda ditunu. Bisi siku pederi diasuh gawa nganti siku pederi ke udah pindah ngagai gereja bukai. Lebuh pederi nya datai ba gereja nya, dia iya meda mayuh amat kayu buah da ditanam pederi ke dulu ari iya. Iya gagit amat ati ngira enti kayu nya bebuah magang tentu iya ulih nyual buah ambika fund gereja. Udah setaun iya datai dia, semua kayu nya tak enda mansang. Debubuh ke baja tambun tanah tebas ke rumput ngelingi pun buah tang agi ga sida nya enda lalu enda mansang anang ke danti bebunga tauka danti bebuah. Nyau kepuas baru pederi nya enda liat ati lalu berengkah ngali semua pun buah nya. Ka nemu nama utai ke dalam nyin. Lebuh iya ke nyerungkai pun buah, dia iya tekenyit meda semua pun buah nya agi dibalut plastik magang. Dini nya bisi dianti tau mansang besai. Udah iya ningkil sereta muai semua beg plastik ke kena mungkus pun buah paung buah nya, nya baru buah nya tadi berengkah mansang besai lalu dua taun udah nya lalu bebunga lalu bebuah. Tu meh gaya utai ke selalu agi nyadi ba gereja ba parish ba diocese kitai. Agi mayuh semengat ke udah ngumbai diri Kristian, agi dibalut plastik pantang larang, agi dibungkus plastik penti pemali. Reti nya sida agi dikuasa pemetang lalu ni bisi dianti ulih ngayanka buah Roh Kudus tauka ngayanka dini bisi dianti ulih bebuahka Perintah Allah Taala. Dini nya bisi tau dikarapka nyadi rasul Jesus munyi ke dasuh Jesus kereja kitai. Kristian ke meku ke rumbau tu sigi ngasuh Sitan gaga ati. Gereja enti nadai mission deka punas. Rumah panjai enti enda diundang orang deka limpang lalu pulai ngagai antu baru tauka ngagai agama bukai. Nadai ngawa enti sida pindah ngagai gereja bukai asal ke semengat sida meruan selamat, tang kitai udah lenyau bedus ke patut diintu kitai. Kitai ke ngibun bedus Allah Taala ka betanggungjawap. James 3 ayat 1 madahka kitai ke pengajar pengarap deka diakim terit agi ari orang bukai. Aku ke nyebut tu kena aku meransang diri empu. Ke nyadi pederi, nyadi pastor. Laban udah besumpah mangku pengawa ke Tuhan ba mua Tuhan, ba mua gerija. Tang kitai, nya alai anang kitai nyadi pengibun duma ti munyi ko Jesus ba John 10 ke semina makai gaji aja lalu nyeliahka semua tanggungjawap ke patut ngintu pengelikun enggau pengerai bedus ti diasuh jaga kitai. Orang gaji ukai semina nejuka bedus nya dichuri orang, iya mega rindu meda bedus iya kurus, tesat, sakit tauka mati asal ke iya nerima gaji ba ujung bulan. Enti kitai nadai pengerindu ke misyen bulih jadi kitai nya udah nadai kangau agi. Orang berengkah lembau sembiang laban jaku ajar nadai laban jaku ajar tauka pemakai roh nadai zat, nadai vitamin, nadai protein. Enti bedus majak kurus, Sitan balat agi betempap jari. Kangau Tuhan Jesus tu mega sigi ke semua kitai ke udah ngelala Iya. Tang mayuh kita, kelalu mayuh kebuah, alasan, excuses enggau mayuh reason enggai ngereja pesan ti diasuh Tuhan Jesus. Bup Kudus madahka Abraham deka kangau ke Tuhan ba umur iya nya manggai 70 taun. Abraham nurut ludah nya iya disebut nyadika apai pengarap. Moses sigi enggai diasuh Tuhan betemu enggau Raja Pera, minta Raja Pera ngelepaska orang Hebrew pansut ari Ejip. Moses besangkal madah keri enda lanchar bejaku ba Pemansut bagi empat. Iya lalu ngasuh Tuhan ngirumka menyadi iya Aron. Kitai suah baka tu, ka bendar belak-lak ngasuh orang bukai ngereja pengawa. Jaku ajar ke nyemetak dikumbai ngajar orang bukai. Kitai semina ngemataka ari tisi. Tang udah Moses nerima kangau, iya lalu dikena Tuhan ngujungka ngujungka iya nyadi siku nabi ke besai dalam Bup Kudus. Lebuh Jeremiah ninga Tuhan ngangauka iya, Iya madahka diri agi biak. Iya takut enggai ke orang enggai ninga iya. Logik amat ga saut Jeremiah. Lapa alai enda ngasuh orang ke tuai agi? Tang ko Tuhan nyaut, Nuan anang takut ke sida, laban Aku ka enggau nuan lalu ngelepaska nuan. Jeremiah 1 ayat 7. Kitai meda Jeremiah udah iya udah nya tadi iya lalu nyadi siku nabi ke besai ba penyanggup lama. Lebuh Tuhan ngasuh kitai ngereja pengawa ke Iya, Iya sigi enda nejuka kitai kediri. Iya bisi enggau kitai. Iya besemaya, Aku deka enggau kita sampai ke pengabis dunya. Iya deka enggau kitai sampai ke serega. Tang kebuah ke besai nya kitai nadai pengarap ba diri empu. Kitai ngasaika diri nadai jerita ditusui ngagai orang. Tang ke sebendar, Kitai empu ke enggai nyerahka diri dikena Iya. Tuhan enda ngasuh kitai kita belaban penemu tauka debate enggau orang. Nya tejuka ngagai orang ke bisi pemeri ke Iya. Iya enda ngasuh nuan nyadi penginjil ke tebilang baka sida orang ke baka sida Billy Graham kelia, the great evangelist. Jesus deka ke kitai rindu sereta berani besaksi ke Iya ngagai bala kaban, pangan, bala isan, orang ke gawa enggau kitai. Kitai meda sekeda orang landik bejaku, nusui rita jaku rama, meredu nyawa belagu, bejaku merindang orang enggau jaku tundi ke tau nusui cherita bula ke tau ngasuh ketawa enda ngantuk semanjai malam. Tak sayau meh penau nya, penemu nya, pengelandik nya enti enda dikena besaksi ke Tuhan. Siti agi penanggul ba sekeda mensia iya nya sida ngumbai utai ke besai enda ulih dikereja sida laban nadai pelajar tinggi, nadai penemu mayuh tauka nadai pangkat endur orang nyeremin sida. Lebuh orang Israel meda pemesai gamal Goliath, ke 9 kaki peninggi, sida besirat iku takut. Nadai siku sida berani tengali alan ngelaban iya. Tang David, ke baru pansut ari babas ke ngemata ke bedus apai iya, ke endang jauh biak ari semua sedadu sida Saul maya nya. Lebuh David meda pemesai enggau peninggi gamal Goliath, nya tak nadai alai. salah endur leka pawang iya terengkah. Sekali aja David ngayunka leka pawang leka setik iya, lalu kena kening Goliath, lalu mechahka kerubung pala Goliath ke lalu merentum tumbang. Lebuh kami ke berunding ngaga gereja Saint Francis ke baru, bisi meh penangi enggai ke duit enda chukup. Enti enda tembu, rugi, malu. Tai ke baka nya nadai endur sembiang mega ti udah derubuh lalu enda tembu. Tang kami bisi kangau peransang tauka slogan, Attempt great things for God and expect great things from Him tauka nguji ngereja utai ke besai ke Allah Taala lalu ngadang utai ti besai ari Iya. Slogan nya kena meransang pangan diri sambil mai pengirau ati dalam sampi lalu bepanggai ba kuasa enggau pengering Tuhan. Nyadi Tuhan sigi enda ngelebu kitai. Gereja tembu udah kena bebulan ke udah Covid pen datai. Enti kami laun mimit ari nya, iya tau tejanggal. Nya alai enti enda ketegal Covid 19 tu, opis parish baru kami patut dah siap bulan ujung bulan tu. Kontraktor enda udah berengkah ari nya tang ngetu laban nganti Covid tu abis berengkah baru. Tang kami enda ninggalka misyen dan tetap terus dikereja. Bulan tiga tu tadi aku ngemasukka Pengulu Chaung enggau sida sebilik di Ulu Sekerang. Pengulu Chaung udah abis menua Europe endur iya bejalai sampai ke iya bisi menyadi iru di Germany ke selalu endur iya nemuai. Tanya bedau ulih negu ati iya. Iya setuju deka nerima Kristus laban ari saksi pengidup sida serumah kenyau ari sida ke masuk Kristian lebuh aku ke ngemasuk ke sida Ba taun 2010 suba, kendang enda nikal agi tang majak nyingkang enggau Tuhan. Maya nya, aku enda udah ngumbuk iya tang iya agi ninggalka diri ari sida serumah. Laban iya ke agi megai adat kenu ku iya. Aku bisi sekali ngundang sida kulu ke sekumbang ke udah pindah ke Semerahan kitu. Nyadi sepengelama sida ke nadai tentu diundang, sida sigi enda mulai kediri ngagai pengarap lama taja pen tak tubuh sida iya empu ke kala betuai ke Sengalang Burung. Tiap hari minggu sida ngempuru sembiang enggau diri serumah ngena bup sembiang ke diberi kami. Enti sida bisi pengawa ngabas anak ke bemalam di sekula ba hari minggu, sida besembiang spiritual communion ba lemai hari enam. Nya deh kereja sida kenyau ari sida nerima Kristus 10 taun tu ke udah. Lalu 10 taun tu ke udah mega Pengulu Chaung berunding lalu ke pengujung iya mutuska runding diri tang enda menya laun. Tu meh ke negu ati Pengulu Chaung ke lalu mutuska runding diri nitihka Tuhan. Aku meda iya deka beratika gaya orang ke dulu bekeni ke orang ke dulu udah nyadi Kristian. Nadai orang ulih majakka iya laban udah iya empu tebuka ati, iya lalu ngangauka aku kin ngasuh ngemasukka iya kemari mai paderi ari Sekerang aku Kulu. Iya pen lalu nambahka eh iya pen lalu numbakka entu pala ke disimpan iya ngelama tu. Aku arapka ari Pengulu Chaung tu semua kaban kitai ke agi ba pengarap lama di Ulu Sekerang nitihka Kristus magang ila. Ingatka sida rasul kelia nadai sekula tinggi tang idup berikan. Tang udah nya sida nyerahka diri ngagai Tuhan, sida lalu ulih ngereja utai ke besai ke Allah Taala. Mayuh kitai semina nyadi Kristian penuntun aja. Sida baka orang ke meda orang bemain bol. Laban sida ke semina tak duduk ngemataka ari tisi, dia sida iya bisi endar endur pedis ati ngeleseka orang, nyumpah orang tauka ringatka sida ke bemain bul enti enda deras sipak, enda laju belanda nitihka bul ti salah tendang tauka salah selinting mua gol, balat enda jaku sumpah. Sida nya meh ke disempamaka ragak daun riang tang enti dipansuh enda bulih seputung munti. Sida ke main bol tak naka ulih meh ke bemain. Anang ke bisi ari mantah pengurang pangan diri. Tang pemenang sida pulai ke penguntung enggau pemanah nama menua enggau bansa sida. Maya Covid tu, kitai tau berunding panjai umur majak tuai berunding kediri ke agi bisi timpuh ulih dikena bebuah ke perintah Allah Taala. Pengarap tu tau baka ke enggau duit. Maya Covid tu, bisi penuan duit enti enda meh ulih dikena enti kedai tak tutup magang. Enti nuan bisi RM1000 sema ke jaku diatu lalu disimpan dalam panggal ba lima taun deka datai duit nya agi nyampau nya berari RM1000 tang nilai duit udah jatuh ari ke lima taun ke udah. Duit disimpan ba baruh panggal tak betaun-taun pe dia nadai meh nya nemu nambah. Tang enti dipelaburka tauka disimpan dalam bank duit nya tau beranak. Lebuh ke besaksi, bisi meh maya kitai asa ati. Bisi siku orang ke pangkat aya sereta orang ke kuat parti SNAP suba ditusuika aku pasal niang aya Tan Sri Stephen Kalong Ningkan ke nyerahka diri ngagai Kristus lalu ngasuh aku nunu semua pengaruh iya. Dia aku nyebut ngagai aya aku tu. Eh dia meh aya ku tu nyebut ngagai aku, sayau endar pengaruh kalung nya kemari. Uji tak beri ngagai aku awakka aku nyimpan. Aku madah ngagai iya, ukai semina ngagai nuan Tan Sri Kalung enggai meri, anak uchu iya empu pun iya enggai ngasuh sida nyimpan nya. Aku nemu iya bisi pengaruh. Iya sigi mati-mati enggai nerima Kristus. Lebuh rumah sida angus menantu iya semina nyelamatka pengaruh, enda nyelamatka utai bukai. Nya alai nia iya ku nya kemari mati dalam pengaruh ukai dalam Kristus. Sinu meh ke iya. Tang sekurang-kurang iya aku udah besaksi ngagai iya, nya entara iya enggau Tuhan. Suah aku ngasaika diri baka ke disebut Tuhan Jesus ba Luke bagi empat ayat 24, baka nabi ke enda kala diterima ba menua iya empu. Tang nya enda ulih nagang aku nginjil ngagai endur bukai. Aya aku nya enda terang. Terus terang nulak Kristus, iya enda nemu belakun. Tang bisi sekeda orang nemu belakun nyadi Kristian. Sida iya nyadi Kristian semina ambika make up lebuh agi idup nadai begunaka Kristus. Semadi nyau udah ka dah mati baru ngiga Kristus. Kaban belayan iya ukai iya agi. Nya alai kena ku nutup, enti kita deka mansang dalam pengarap sereta deka bebuah lebat ke Perintah Allah Taala, anang enda bekunsika Injil ngagai orang bukai. Ngagai sida ke agi belakun, ke agi nyadi penuntun, ke agi nyilu kuku, ke endang agi diau dalam petang. Enti kita Nadai cherita bukai tak tusui meh nama utai ke udah didinga kita ari jaku ajar aku ke ngelema tu. Ari pemayuh ke didinga enda enda siti dua tau meh enda bekunsi ke kita enggau orang bukai. Bala ke enda ampit jaku ajar aku ari gawai tu tadi, kita tau minta MP4 tauka sermon audio ari administrator Gereja Saint Francis. Dinga ke nya lalu bai ke buah randau kena kita bekunsi ke Kristus lebuh kelebih agi ngagai bansa kitai. Anang agi meri alasan lembau, malu, lesa tauka enggai besaksi ke Kristus. Enti 500 iku kita ke enggau aku live streaming pagi tu, tulih ke siku-siku, 500 siku tulih ke siku-siku, semengat mensia, dia perintah serega deka nambah 500 agi. Enti siku orang ke bedosa ngesal ke dosa ba dunya tu serega deka rami, anang ke mayuh nya, enti kitai tulih ke bepuluh agi semengat mensia, serega tetap deka begawai. Kubit tu nyangka lepas kubit tu nyangka kitai nadai ngatur live streaming agi. Tang aku arap ke ni naka ajar enggau jaku ke udah dinga kita ngelama tu tau meransang sereta nerus ke nyikap kita besaksi ke Kristus awak ke bebuah lebat ke perintah Allah Taala. Ba dini endur kita diau sampai ke kitai pulai ari dunya tu ila ke endur kitai deka nerima makota mulia. Tuhan kami minta nuan. Ngering ke pengarap kami awakka kami terus besaksi ke Nuan lalu bebuah lebat ke perintah Nuan ba dunya tu. Oleh Jesus Kristus kami besampi. Amen. Kitai bediri ngaku batang pengarap Kristian.